An avantur a blija dac'h mat gwall aze neuze kar bezañ po ho kwalc'h gant ar skouarn dor pe ar skouarn dorret pa lârit mat. N'eo ket aezet diskoachañ albomoù kozh Tintin in brezhoneg met setu hemañ adembannet gant bannoù Yol. Peadra da splujañ 'ba Amerika ar Rechte war roudoù ar meuriad Arumbaya. Gant Martial Ménard e vez graet an droidigezh. Brezhoneg mat neuze, re vat marteze, kar pell deus ar brezhoneg a vez komzet war ar pemdez. An dra-se ne sikoura ket nag al lenn nag ar c'hompren, dreist-holl evit ar vugale. E plijus eo lenn istorioù RGB. Pep hini eo un dudenn bennañ 'ba he istoer ha pep hini 'vez merchet get tra-mañ-tra 'ba e vuhez. Buheioù tud ordinal, cheuteux pervez kanniget get Malo Boissel-Dubourg 'ba e liour deueañ. 'Ba Pritouseg e vo kavet genoc'h 12 danevell ul laka àr-wel mareoù buhez tud zo. Bugale, krennarded pe tud deit, d'un amzer a-vremañ pe d'un amzer dremenet. Danevelloù hir a-walc'h, danene, hag o lakait eus Plujain 'ba liesseurted planedennoù an dud. Pri Touseg, skrivet get Malo Boissel-Dubourg hag embannet get Al Liamm. Kontañ a ra an istor-mañ gwall-hunvre ur plac'hig o tihuniñ e-kreiz an noz. Ha mont da di mamm-gozh evit bezañ moumounet. Met piv 'vo gwelet ganti er puñs? Yann Bonedru, ul levrig skrivet gant Maïwenn, embannet e ti Gwater, er rummad Priz ar vugale.